Чӑваш Ене грипран сыхланма пулӑшакан вакцинӑн пӗрремӗш пайӗ ҫитнӗ. Тухтӑрсем кӗркунне ҫитиччен республикӑра пурӑнакансене прививка тутарма йыхравлаҫҫӗ. Вӑхӑтра тунӑ тӗрӗс утӑм сывлӑха упрама май парӗ. Сывлӑха хаяр чиртен хӳтӗлеме пулӑшакан эмеле чи малтан сывлӑх сыхлавӗн ведомствинче тӑрӑшакансем тивӗҫрӗҫ. Наци календарӗпе килӗшӳллӗн медицина ӗҫченӗсене, педагогсене, коммуналлӑ хуҫалӑхра тата транспорт тытӑмӗнче вӑй хуракансене, салтака кайма хатӗрленекенсене, ватӑсене, шала кайнӑ чирпе аптӑракансене тӳлевсӗрех прививка тӑваҫҫӗ. Мӗн чухлӗ нумайрах ҫын вакцинацире пулать, грипп сарӑлас хӑрушлӑх ҫавӑн чухлӗ ытларах чакать. Ытти ҫулсенче вакцина Мускавран август вӗҫӗнче килетчӗ, эпир сентябрь варринче прививкӑсем тӑва пуҫлаттӑмӑрччӗ. Кӑҫал август пуҫламӑшӗнче килчӗ, питӗ лайӑх япала. И эпир кама государство шучӗпе хушнӑ пире тумашкӑн вӗсене мӗн тӑватпӑр, но кунта эп каласшӑн, промышленный предприятинче ӗҫлекенсен руководительсене, сельскохозяйственное направленипе ӗҫлекен и магазинсенче предприятисем хӑйсен шучӗпе вакцинине илсе эпир пирӗн медсестрасемпе пырса туса паратпӑр вакцине. Питӗ лайӑх япала. Маларах тусассӑн чирӗ килнӗ ҫӗре уже пирӗн организм хӑнӑхса тӑрать и малалла чирлемест. Халь илсе килнӗ вакцина 176 пин ҫынна прививка тума ҫитет. Ӑна сиплев учрежденийӗсене валеҫнӗ ӗнтӗ. Ҫав шутрах ачасем валли те. Кӑҫал Чӑваш Енре сахалтан та 500 пин ҫынна прививка тума палӑртнӑ.